a lu ai chyeju manap, kabu hpa kamung kaja mungga hpe e, tsawra let aten jaw na madat na ni yawng a ntsa, Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Dai hpawt mungga hpe hkam la lu na matu mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na re. Yawhan a laika daw kaba 12 daw kaji 3. Shaloi Mari gaw hpu la ai mura, nadu sau ajet, hkan masum daram la nna, Yesu a lagaw hta chya ya nhtawm, shi a kara hte katsut kau ya wu ai. Dai sau a manam pyaw ai gaw nhku ting hpring chyat rai nga ai. Mungga ga baw hpe kaja dik ai hte ging dan ai Karai Kasang ngu ai re. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Madu Yesu gaw si ai kaw na sharawt la ai Lazaru nga ai Behtani kahtawng hte Shalai wa ai poi du na 6 ya naw ra yang, sa du ai. Shaloi, shanhte gaw Madu hpe shana shat hkap daw mu ai rai nna, Marhta gaw dai lusha poi hta e shat lusha jau nga ai. Lazaru gaw Madu hte rau du nga ai. Dai nta gaw kadai ni nga nga a ta nga jang, Madu Yesu a sape ni, bai na manam ni, Lazaru si ai kaw na hkrung rawt wa hpe mu mayu ai masha law law hte, Lazaru hte Yesu hpe sat na matu gyam nga ai Hparishe ni mung dai kaw lawm nga ai re. Shaloi Mari gaw hpu la ai mura nadu sau ajet hkan masum daram la nna, Madu Yesu hkrawn nga ai de sa nna, Yesu a lagaw hta chya ya nhtawm, shi a kara hte katsut kau ya wu ai. Dai sau a manam pyaw ai mung nhku ting hpring chyat rai nga sai re. Dai zawn e, Madu Yesu Hkristu a matu kaja dik ai magam bungli hpe galaw nga ai Mari hpe yu nna masha nkau mi gaw, Mari hpe e dai mai kaja magam bungli a majaw shakawn na malai. Grai hpu la ai mura nadu sau dai dut kaw yang lap 300 hte ging dan ai, daram hpu ai nadu sau, mura nadu sau hpe wa, lagaw kaw wa katsut, lagaw kaw wa chya ya nna, kara hte bai katsut ai gaw lahpawt lama re nga na Mari hpe jawm shatan ai, Mari hpe jawm mara shagun ma ai. Dai zawn e tsun ai majaw, Madu Yesu gaw gumhpraw lap 300 hte n dan ai wa, nadu sau chya ai hte n ging dan ai wa ngu tsun ai hte maren sha rai nga. Yuda Iskarut ngu ai Madu Yesu hpe ap kau na ra ai wa gaw, Yesu gaw lap 300 hte n dan ai wa ngu na dai hku myit la nna, lap 30 hte dut na, dut kau na matu pru mat wa ai re. Ndai nadu sau hpe dut na lu ai gumhpraw hte matsan mayan ni hpe karum ging ai nga nna, Mari hpe jawm tsun ai rai tim, dai aten hta shanhte kaw na matsan dik rai nga Madu Yesu Hkristu hpe, nadu sau hte chya ya shaloi shanhte n ra ma ai, jawm shatan ma ai. Kaja wa nan tsun ga nga jang, dai aten hta ndai shanhte ni matsan ai ngu na masat ai, matsan mayan ni hta pyi grau matsan ai gaw Madu Yesu Hkristu re. Hpa majaw nga jang, shi hta hpa mung n lu ai, shi na re ngu na madun na hpa mung n nga ai. Shi hpe lup makoi na pyi, masha ni a kaga manang ni a lup hpe shap na, dai kaw makoi mayang ra ai re. Madu Yesu nan shi matsan ai lam hpe Mahte 8 kaji 20 hta, jahkyawn ni gaw n hkun lu ma ai, ntsa malen pyen ai u ni mung u yup lu ma ai, Masha Kasha gaw baw tawn na shara pyi n lu ai, nga na asan sha tsun da hpe mu mada lu ai. Dai majaw, matsan dik ai Madu Yesu Hkristu gaw nadu sau chya na matu ging dan dik htum ai gaw Madu re, rai timung, Madu hpe shanhte n kam jaw ai, kaja dik ai hpe n kam jaw ma ai. Dai zawn e galaw hpe lahpawt lama nga na naw tsun ma ai re. Dai majaw, dai zawn e tsun ai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun a ta nga jang, rai sai da, hkum tsun manu, dai numsha lam hte seng na hkum tsun manu da, dai numsha gaw ngai hta mai kaja magam bungli hpe shi galaw sai. Nanhte hpe mung ngai teng teng tsun na, ndai kabu gara shiga hpe mungkan ting shara shagu hkan e hkaw dan nga yang, ndai numsha a masat dingsat tai na matu shi galaw ai amu ngu nna hkai dan na maru ai, nga nna shanhte hpe tsun ai hpe mu mada lu ai. Tsun mayu ai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai numsha mai kaja bungli hpe mu nna grai myit dik ai hte, grai kabu ai hte, shanhte hpe bai tsun ai ngu hpe mu mada lu ai. Madu grai myit dik ai hpe ndai mungga hta yu yang, asan sha mu mada lu ai re. Dai majaw Karai Kasang gaw kaja dik ai hte ging dan ai Karai Kasang re majaw, kaja dik ai hpe anhte jaw ga. Mari gaw shi manu shadan dik htum ai hpe jaw dat ai majaw, nta ting manam pyaw ai gaw hpring chyat rai mat sai zawn, an nau ni mung manu dan dik htum ai hpe anhte a Karai Kasang hpe jaw ai rai jang, an nau ni a manam pyaw ai bat mung mungkan ting hpring chyat rai mat na re, shara shagu manam pyaw ai bat gaw shara shagu hkan hpring chyat rai mat na re. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe kaja dik ai hpe jaw ga, nang kaja dik ai hpe n jaw jang, Satan a lata de du mat wa na re. Dai majaw, anhte kaja dik ai hpe jaw na, Karai Kasang a hpe kabu myit dik shangun ai ni tai ga, Karai Kasang e sharawng awng ai ni anhte ni tai nna, Karai Kasang hpe galoi mung kaja dik ai hpe anhte galoi mung jaw ga, chyeju dum poi ahkying aten hta sha n re sha, aten shagu anhte Karai Kasang hpe kaja dik ai hpe jaw ai ni anhte tai nga ga, an nau ni tai nga ga, ngu na mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai. Yawng hpe Karai Kasang a chyeju gaw yawng a ntsa tut nawng e anga nga u ga. Karai Kasang a chyeju mung tut de hkam la lu mu ga. Madu gaw nye makau, Yesu gaw ngai hte rau, Chyoi pra ai Wenyi ngai hte rau nga ai. Shi ngai hpe pawn la ai, shi ngai hpe dun la ai, shi ngai hpe tsawra nga ai. Dinggrin dingnawng, yu lakawn lanawn ai, kadawng kanawng n nga ai tsawmyi hte, ngai hpe a hpung kayawp da hkra. Madu gaw ngai hte rau, nye wenyi hpe shan na, prat dingsa tsawra nga ai. Madu gaw nye makau, Yesu gaw ngai hte rau, Chyoi pra